أخص خاصة إلى حضرة صاحب هذا الكتاب سيد الشيخ ابن عطاء الله الاسكندري وإلى حضرة مشايخ بنت بسنت الأجمعين أصولهم وفروعهم وحواشهم شؤل الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الجهر بالذكر. Utawi kiku bab ing dalem nerangaken jahar ing dalem zikir. An Umar diriwayataken saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah ing setuhune utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa Rasulullah, man utawi sapane wong iku dakhala manjing sapa man as-suqa ing pasar, faqala mangkang ngucap sapa man la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamutu abadan biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kataba mangka nyatet sapa Allahu Gusti Allah lahu maring man alfa alfi hasanatin ing sejuta kebagusan, wa maha lan menghapus sapa Allah anhu saking wong alfa alfi sayyiatin ing sejuta keblesakan, wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man alfa alfin ing sejuta apane darajatan derajate atau alfa alfi darajatin, wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat awidha diganti apa asali satu kang kaping telu, ganti wabana lan bakal bana lan bangun sapa Allah lahu maring man fil jannati ing dalem swarga. Akhrajahu
ngetoaken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat anna Rasulullah ing setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa Rasulullah dawe man utai sapane wong iku dakhala manjing sapa man as-suqa ing pasar fanada mangka ngundang-undang sapa man bi a'la sautihi kelawan luwih dhuwur-dhuwur suarane wong. Wa dzakara lan nutur sapa Kanjeng Nabi al hadisa ing hadis ila qoulihi maring dawuhe Kanjeng Rasulullah qadirun ing lafadz qadirun. Tsumma qala mangka kari-kari dawu sapa Kanjeng Nabi kataba nyatet atawa nulis sapa Allah lahu maring man alfa hasanatin ing 1000 kebagusan. Wa fil Bukhari lan ing dalam kitab Bukhari an Abi Sa'id Maula ibn Abbas anna ibn Abbas satuhna Ibnu Abbas iku akhbarahu ngabari sapa Ibnu Abbas ing Abi Sa'id an rafa'a ing nyenta nyeruaken atau ngangkat sapa Ibnu Abbas as-sauta ing suara bidzikri kelawan zikir hinayan sorifu ing dalam nalikane budal sapa annasu manusa atau anna raf'as sauti ya akhbarahu inna raf'as sauti setuhune banteraken suara bizikri kelawan zikir hinayan sorifu ing dalam nalikane lunga sapa annasu manusa iku minal maktubati saking perkara kang diwajibaken. Kana ana ala ahdi Rasulillahi ing atase zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Ibnu Abbas kuntu ana sapa ingsun iku a'lamu ngaweri sapa ingsun idzan sarafu nalikane budalan sapa annas bidzalika kelawan mengkono-mengkono madkur wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam dawe man ute sapane wong iku zakaroni zikir sapa man ing ingsun fi malain ing dalam panggonan kang rame zakartuhu maka eling sapa ingsun fi malain ing dalam panggonan kang rame khairin kang luwih bagus minhum saking malain wa yurwalan diriwayataken sapa An-Siddiq setuhune Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu iku kana ana sapa sahabat Abu Bakar Siddiq iku ya khofat ngelirihaken sapa As-Siddiq fi salatihi ing dalam salate As-Siddiq bilaili ing dalam waktu bengi wala yarfa'u lan orang banteraken sapa Siddiq sayutahu ing suarane As-Siddiq bil qiraati ing kelawan bacaan tetapi wakana lan ana sapa Umaru Sayyidina Umar iku yajharum banteraken sapa Umar fi salatihi ing dalam salate Umar. Fasa'ala maka takon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takon Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar ala fi'lihi ing atase penggaweane Abu Bakar. Faqala maka jawab sapa Abu Bakar man unajihi yasma'u kalami man utawi zat unajihi kang munajat sapa ingsun ing man iku yasma'u mirang sapa man kalami ing kalam ingsun wa sa'ala lan takon sapa Sayyidina Muhammad Umar ing Sayyidina Umar faqala mangka ngucap sapa Umar auqidhul wasnan uqidhu nangikaken sapa usun alwasnana ing wong kang turu wa atrudu lan ngusir sapa usun asyaitana ing setan wa arda lan luruh ridha sapa ingsun ar-rahmana ing pangeran ingkang ing Gusti Allah
Fa amara maka perintah sapa Rasulullah utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam merintah Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar ayarfa'a ing nyentam banteraken sapa Abu Bakar sautahu ing suarane Abu Bakar qalilan haleh setitik. Wa amarolan perintah sapa Kanjeng Nabi Umar ing Umar ayakhfadahu ing nyenta ngrendahaken sapa Umar ing suara qalilan kelawan setitik. Ala taro ana tahuru sapa sira annahu ing setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Rasulullah Abu Bakrin bi raf'is sauti kelawan banteraken suara wa huwa halih utawi sahabat Abu Bakar wa huwa utawi raf'us sauti iku al jahru jahr. Walam ya'mur lan ora perintah sapa Kanjeng Nabi Umar ing Sayyidina Umar bil israri kelawan nglirihaken suara bal yahfadu balik rendahaken sapa Umar as-sauta ing suara. Wa dzalika mungkono khafdus sauti iku laisa ora ana apa khafdus sauti iku bil israri kelawan israr. Wa idza kana lan nalikana apa hadza iku fil Qur'anin dalam Qur'an wa huwa hadza iku afdalu dzikri luwih bagus-bagus zikir fa ghairuhu maka utawi liyane Al-Qur'an iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mazkur bal aula baik luwih utama. Wa yambaghilan sayogya lidzakiri kaduwe kang zikir idza kana nalikane ana sapa zakir iku wahdahu sendirian atau wahdahu deweki zakir ingkana lamun ana sapa az-zakir iku minal khassati saking wong kang tertentu ayah fadha ing nyentang lirihaken sapa zakir sautahu ing suarane zakir bizikri kelawan zikir wa ingkana lan lamun ana sapa zakir iku minal ammati saking amam ayazharu nyenta banteraken sapa ammah bi kelawan zikir wa in kana lan lamun ana sapa zakiruna pira-pira wong kang zikir iku jama'atan jamaah fal aula mangka utawi kang luwih utama fi haqqihim ing dalem haqqe jamaah fal aula iku raf'us sauti banteraken suara bizikri kelawan zikir ma'a tawafuqil aswati sartane kompake piro-piro suara bitoriqatin kelawan dalan wahidatin kang siji mauzunatin kang nganggo irama kang diwazanaken. Qala wis dawu sapa ba'dum sebagian ulama masalu dzikril wahidi wahdahu wa dzikril jama'ati utawi perumpamaane zikire wong kang zikire wong suwiji wahdahu hale derekan wa zikril jamaati lan zikire jamaah iku masalu itu kamisli muazzinin kaya sepadane muazzin wahidin kang siji wa muazzinina lan pira-pira wong kang azan jamaatan haleh jamaah fakama anna aswatal muazzinin maka kaya oleh setuhune piro-piro suarane wong kang azan jamaatan hale jamaah iku menembus iku yaqta'u haramal hawai al katsiri kang akeh mimma saking barang yaqta'u kang mutus ing haramul hawa apa sautun suara wahidun kang siji. Kadzalika kaya mengkono mantu zikru jama'atin utawi zikir jamaah ala qalbin ing atas hati wahidin kang siji iku aksaru luwi akeh apane taksirun pengaruhe wa asyaddu lan luwi banget apane kuwatan kuwate fi raf'il hijabi ing dalem ngangkat piro-piro hijab anil qalbi saking ati min zikri wahidin saking zikir wong suwiji wahdahu haleh deweke wahid wa idon lan hale maning yaksul hasil likulli wahidin kawadwe saben-saben wong siji thawab zikri nafsihi ing pahala zikir awak deweke wong
wa thawaba sima'iz dzikri lan pahala ngrungoken zikir min ghairihi saking liyane wong. Wa syabbaha lan nyerupaaken sapa Allahu Gusti Allah al-quluba ing pira-pira al-qasiyata kang keras kang atos bil hijarati kelawan batu fi qoulihi ta'ala ing dalam dawuh Gusti Allah taala tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah wal hijaratu lan utai batu ikulah tangkosiru ora bisa pecah opo batu illa bikuwatin angin kelawan kekuatan wa kadzalika lan kaya mengkono hijarah qasawatul qalbi utawi kerasnya ati ikulah takuzulu ora bisa ilang opo qaswatul qalbi illa bizikri aring kelawan zikiran al-qawiyyi kang kuat. Fasal ini menerangkan tentang berzikir dengan suara yang lantang, dengan jahar. Ya, ada zikir yang secara jahar, ada yang zikir secara sir atau secara alon-alon. Lah di sini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memasuki pasar lalu dia mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamutu abadan biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Atau zikir yang mendekati sama dengan ini, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini ketika di pasar kita mengucapkan kalimat itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencatat ya beribu-ribu kebaikan kepada kita dan akan menghapus beribu-ribu kejelekan dan akan mengangkat derajat kita beribu-ribu tingkatan yang lebih tinggi. Namun di dalam riwayat yang lain ya ada kalimat tambahan yaitu adalah wabana lahu baitan fil jannah. Nanti Allah Subhanahu wa taala akan membangunkan rumah untuk kita di dalam surga. Nah, dalam riwayat lain juga fanada bi'ala sautihi, tidak hanya mengucapkan kalimat la ilaha illallah tapi juga dengan cara mengeraskan suaranya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Berarti kalau demikian ada 3 riwayat dalam hadis ya, ini bisa saling melengkapi, bisa juga diambil salah satunya. Artinya kalau kita masuk dalam pasar mengucapkan kalimat tersebut tidak dengan mengeraskan suara, itu pun sudah mendapatkan faedahnya. Ya, apalagi apabila kita dengan cara mengeraskan suaranya itu akan lebih-lebih. Kenapa? Karena qaswatul qalbi, ya, qaswatul kerasnya hati itu diibaratkan adalah berupa batu. Batu bisa pecah apabila dengan kekuatan, maka qaswatul qalbi pun akan bisa pecah apabila dilakukan dengan zikir yang sekuat-kuatnya. Kemudian summa qala, ada yang menjauhkan bahwasanya ada yang sampai alfa alfi itu berarti sejuta. Artinya sejuta itu bukan berarti memang betul-betul sejuta, itu sebagai ghoyah adat saking banyaknya. Ya, itu adalah bilangan menunjukkan bahwasanya tidak hanya 1, 2, 3 kebaikan yang kita dapatkan, tapi sangat banyak sekali kebaikan yang kita dapatkan. Lalu yang dihapuskan kejelekan itu tidak hanya 1 dan 2, tapi banyak kejelekan yang dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih. Kemudian diriwayatkan bahwasanya inna raf'as sauti bidzikri hina yansarifun nas minal maktubah. Ada lagi yang mengatakan bahwa ketika kita berzikir sendirian seumpama lalu ada orang di samping kita dan ketika orang itu pergi maka kita zikir dengan sekuat-kuatnya, itu termasuk minal maktubah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, di sini ada perbedaan ketika sahabat Abu Bakar alaihi salam, sahabat Bakar radhiyallahu anhu
Sahabat Abu Bakar kalau sholat pada malam hari, itu tidak jahar. Baca Qur'annya tidak jahar. Sedangkan sahabat Umar baca Qur'annya itu Masya Allah dengan suara yang selantang-lantangnya. Lalu Kanjeng Nabi bertanya, ya Abu Bakar Siddiq, kamu kalau sholat pada jahar kok kenapa tidak jahar katanya. Lalu sahabat Abu Bakar menjawab, man unajihi yasma'u kalami. Zat yang saya munajatkan itu pasti mendengar suara saya walaupun saya tidak mengeraskan suaranya. Tapi sahabat Umar ya ditanya sama Kanjeng Nabi Muhammad, kenapa kamu itu kalau sholat kok jahar suaranya lantang sekali? Ya, saya biar bangunin orang-orang yang pada ndekok katanya. Ya, biar setan pada kabur semuanya dan supaya saya bisa mendapatkan ridho dari Allah. Lalu Kanjeng Nabi Muhammad mengambil tengah-tengahnya ya kepada sahabat Abu Bakar, ya Abu Bakar jahir fis salat. Kamu kalau salat malam jahar saja. Ya, lalu sahabat Umar ketika salat malam kamu rendahkan suaranya, jangan kayak pakai toa katanya. Ya, yang biasa aja jahar yang normal-normal saja. Ini berarti menunjukkan bahwasanya ya raf'us shawt ya mengeraskan suara atau jahar. Yang namanya jahar itu bukan raf'us shawt, yang namanya israr itu juga bukan jahar. Jahar itu berarti suara mengeraskan suara yang normal-normal saja. Ya. Ini. Di sini menunjukkan bahwasanya ya, ketika Kanjeng Nabi sahabat Abu Bakar dan juga ketika sahabat Umar membaca zikir ya, yang berupa Al-Quran disuruh oleh Kanjeng Nabi untuk jahar. Berarti perintah itu juga masuk pada zikir-zikir yang lainnya. Zikir yang bukan berupa Al-Quran itu pun berarti ya ikut masuk dalam kategori az-zikru yang selayaknya untuk dilakukan secara jahar, jangan sampai sir. Ya, jangan sampai sir, jangan sampai direndahkan suaranya. Makanya ketika tahlil itu suaranya dikeraskan. La ilaha illallah, la ilaha. Ada yang sedang, ada yang sampai kerasnya luar biasa. Sampai akhirnya ketika imam sudah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masih kelabasan. Ya, masih kelabasan. Saking semangatnya, saking zikirannya. Gitu. Ya. Nah kalau seumpama tahlilan tol dipakainya sir sih gimana? Afdhalul dzikri fa'alam annahu hayyum mawjud hayyum ma'bud Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya az-zikru dengan jamaah itu harus jahar. Ya. Kalau zikir dengan jamaah itu jahar dan raf'us shawti. Ini. Makanya kita lihat di sini. Wa yanbaghi lidzakir, seyogyanya bagi seorang yang berzikir apabila dia sendirian, in kana minal khassa an yakhfidha sautahu. Kalau sumpama dia itu termasuk orang-orang yang khas, ya, maka dia cukup zikirnya dengan zikir-zikir yang rendah-rendah saja, tidak perlu. Tapi kalau orang itu awam itu zikirnya dikeraskan suaranya. Apabila sendirian. Wa in kana minal ammah ay yajharu bi in kana dzakiruna jama'atan, kalau seumpama zikirnya itu dilakukan secara berjamaah fal aula fi haqqihim raf'us sauti, maka yang paling utama itu dengan cara mengeraskan suaranya. Ya.
mengeraskan suaranya ma'atawafuqil aswat. Artinya apa? Sing kira-kira suara kerasnya itu yang kira-kira seimbang dengan suara-suara yang lain. Ya, kemudian ada mauzunah, ada apa? Mauzun yang kira-kira seirama. Ya, yang seirama. Kalau sumpah baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azimnya, lagunya beda, kalimatnya beda, nanti tidak akan muafik, tidak akan teratur. Yang satunya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada yang subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil. Yang lainnya subhanallah subhanallahi wa, enggak kompak nantinya. Itu tidak mauzunah namanya. Tidak apa? Tidak mauzunah, harus betul-betul teratur. Makanya di situ nanti ada imam yang mengatur mauzunah daripada apa namanya bacaan-bacaan zikirnya, itu harus yang mauzunah. Kata sahabat, nah ini berarti perlu apa kekompakan, keteraturan, kemudian irama suara itu juga harus betul-betul ditata dengan sebaik-baiknya. Lah, lalu bagaimana orang yang zikir sendirian? Perumpamaannya dibandingkan dengan orang yang zikir berjamaah. Orang yang apa namanya berzikir sendirian itu dari segi pahala, ya dia punya dapat satu pahala. Apa? Yaitu dia hanya dapat pahala dari dia berzikirnya. Tapi kalau zikir bersama jamaah, di samping dia dapat pahala zikru nafsihi, yasma'u zikra ghairih. Dia akan mendengar zikiran orang lain, berarti dari situ sudah bisa mendapatkan dua pahala. Dan kemudian kekuatannya itu apa namanya bisa menembus kalau seumpama orang yang berzikir sendirian sama dengan ibaratnya orang yang azan sendirian. Kalau orang yang azannya banyak-banyak untuk sangat banyak, kayak masjid di mana di kesepuan kan apa jamaah itu dari sini Imam Syafi'i sahabat apa namanya Syarif Hidayatullah, ya itu sampai azannya itu adalah 7 orang bareng-barang berjamaah, itu akan menembus langitnya, itu sangat cepat, merobek langitnya, itu sangat dahsyat. Dan itu terjadi ketika terjadi wabah, terjadi peperangan antara orang kafir dengan sahabat namanya Syekh Syarif Hidayatullah. Lalu azan bersama-sama secara jamaah itu lebih apa namanya dahsyat dibandingkan dengan azan yang sendirian. Begitu juga dengan orang yang zikir secara berjamaah dan zikir secara sendirian, ini kekuatan metafisik daripada zikir itu akan lebih kuat dengan zikir berjamaah. Faslun utawi ki kula fasal fit tahdhiri ing dalem min tarki dzikri. Fit tahdhiri ing dalem larangan atau peringatan bintar dzikri saking ninggalaken zikir. Qala wis dawuh sapa Allah Ta'ala, ayat Quran surat Az-Zukhruf, wa may ya'shu 'an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitana fahuwa lahu qarinun wa annahum la yusuddunahum 'anis sabil fahuwa mangkauti syaitan lahu kaduman ku qarinun batur wa annahum lan setuhune wa may ya'shu 'an dzikrillah wa may ya'shu 'an dzikrir rahman nuqayyid lahu
syaitan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa Rasulullah, man utawi sapane wong iku qa'ada lungguh sapa wong maq'adan ing tempat pelungguhan, lam yadhkur hale ora zikir sapa man Allah ing Gusti Allah fihi ing dalem maq'ad, kanat mangka ana alaihi ing atase man minallahi saking Gusti Allah apa tiratun hampa, apa tiratun kehampaan atau adamul barokah, naqasa minal barokah. Apa tiratun ora anane barokah. Hadhi tawiki ku riwayatu Abi Dawud. Wa fi riwayat Tirmidzi qala ma jalasa ora linggi sapa qaumun qaum majlisan ing majlis, lam yadhkuru kang ora zikir sapa qaum Allah ing Gusti Allah fihi ing dalem majlis, walam yusallu lan ora maca sholawat sapa qaum ala nabihim ing atase nabi qaum, illa kana angin anaiku alaihim ing atase qaum apa tiratun kehampaan, fa in syaa mangkalamun kersa azabahum, fa in syaa mangkalamun kersa sapa Allah azabahum maka nyiksa sapa Allah ing qaum, wa in syaa lamun kersa sapa Allah ghafara maka ngapura sapa Gusti Allah lahum maring kaum at-tirata ing kehampaan. Fil lughati al-batilu minasyai'i. At-tiratu fil lughati utawi at-tirah fil lughati ing dalam bahasa iku al-batilu batal minasyai'i saking suwiji-wiji, fi mujmalil lughati utawi at-tirah ing dalam mujmalul lughah ay khusrah tegese penyesalan, wa nadamah lan getun. Wa anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin ora ana sing qaum yaqumuna kang jumeneng sapa qaum min majlisin saking majlis, la yadhkuruna kang ora zikir sapa qaum, la yadhkuruna kang ora zikir sapa qaum, la yadhkuruna kang ora zikir sapa qaum Allah ing Gusti Allah fi ing dalem majlis, illa qamu angin pada jumeneng sapa qaum ala antan ing atase ngaluwi bacin min jifati himarin saking bangkai keledai, wa kana lan anaiku alaihim ing atase qaum apa khasratun kerugian. Akhrajahu Abu Dawud. Wa aslu tirati utawi asal lafaz at-tiratu iku naqsu kekurangan. Wa maknahu te maknane at-tiratu huna ing dalem panggunaan iku at-tabi'atu. Iku at-tabi'atu apa ya sih? Konsekuensinya dia akan, kalau sumpama dia tidak bisa zikir di tempat itu maka dia harus menanggung akibatnya, harus menanggung konsekuensinya, itu istilahnya. Yuqalu diucapakan wataratir rajulu tiratan ala wazni wa'adtuhu, ya, wa'adtuhu idatan tiratan, ya. Wa an Muadz bin Jabal qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa yatahassaru laisa ora anaiku yatahassaru ngrasa getun ngrasa rugi sapa aljan apa ahlul jannati ahli swarga illa ala saatin angin ing dalem saat marrat kang lewat apa saat bihim kelawan ahlul jannah lam yadhkur halih ora zikir sapa ahlul jannah Allah ing Gusti Allah fiha ing dalem saat. Akhrajahu Ibnu As-Sunni wa yurwi anna kulla nafsin setuhune saben-saben jiwa takhruju kang metu apa nafsun minad dunya saking dunya atsyana halih pada haus illa dzakira angin wong kang zikir Allah taala ing Gusti Allah taala.
Wa qala Sahal ma a'lamu maksiyatan aqbahu min tarki dzikri hadzal rabbi. Ma a'lama maksiyatan ma afdola ya, betapa weruh sapa ingsun ya ing maksiat akbahu kang luwih banget apa maksiat min tarki dzikri hadzal rabbi saking ninggalaken zikir ing ikilah pangeran. Kalau daw sapa nuri likulli syai'in iku tetep kade saben-saben suwiji-wiji uqubatun utawi siksaane wa uqubatul arifi utawi siksaane wong kang arif billah iku inqita'uhu terputus al arif an dzikir saking zikiran. Di sini menunjukkan bahwasanya ya, jangan sampai kita meninggalkan zikiran karena akibat dan juga madorotnya itu sangat banyak sekali. Ya. Madorotnya sangat banyak sekali. Ada yang kelewat nggak tadi saya? Ada ya. Man qa'ada maq'adan lam yadhkurillah fi kanat alaihi minallahi tiratan wa man ittaja'a ya lan lamun turu miring sapa mudtaja'an hale turu miring lam yadhkur fihi kanat alaihi minallahi tiratun. Hadhi riwayatu Abi Jam. Artinya di mana saja kita berada, tempat mana saja kita berada, maka kita jangan pernah lepas dari berzikir kepada Allah. Walaupun seumpama zikirannya seperti tadi, ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Artinya ketika kita membaca itu di pasar saja, ya, kita pasti akan mendapatkan beribu-ribu kebaikan dan akan dihapus beribu-ribu kejelekan. Ya, kemudian apalagi kalau kita baca di tempat-tempat yang lebih baik daripada pasar, otomatis fadilahnya akan sangat luar biasa. Maka dari itu, ya dimanapun saja, ya ada yang namanya doaul majlis atau doa kafaratul majlis. Apa doa kafaratul masjid itu? Ya, subhanakallahumma astaghfiruka ya wa atubu ilaih. Itu adalah doa kafaratul masjid. Makanya di sini kita gabungkan dengan dawu yang ada pada kitab Nashihul Ibad ya, atau apa kitab apa Natajul Arus kalau enggak salah. Apabila kita berada dalam suatu majlis, di mana saja kita majlis itu berada, maka sebelum kita pergi dari tempat itu, bacalah kita istighfar. Bacalah istighfar. Sebelum kita meninggalkan tempat itu, bacalah istighfar. Kenapa? Kalau sumpama kita tidak membaca istighfar pada saat kita meninggalkan tempat itu, maka ruangan yang ada di situ semuanya menyaksikan kita ketika kita ini melakukan kesalahan, melakukan dosa, melakukan apapun yang ada dalam mulut kita ataupun hati kita. Tapi kita baca istighfarnya di rumah seumpama, itu urusan lain. Itu urusan kata yang ada di sekitar itu, ya, yang di sekitar itu akan mengatakan bahwasanya ketika dihisab, saya tidak tahu. Yang jelas ketika dia berada di tempat itu, dia melakukan hal-hal yang tidak baik. Orang dia baca istighfar kok di rumah, itu kan di rumah saya tidak tahu. Ngatas sambutan ini. Jadi ruangan yang ada di sekitar kita jangan kita sepelekan, jangan dianggap itu adalah benda mati. Walaupun itu adalah jamadat, buktinya apa? Ketika kita berzikir, ya, maka jamadat itu akan apa? Akan ikut berzikir. Kalau kita zikrul lisan, ya kan, itu jamad itu akan ikut berzikir. Ketika kita melakukan kesalahan, maka jamadat benda mati yang ada di sekitar itu akan menjadi saksi, ya, kita melakukan sesuatu yang tidak baik. Kalau sumpama kita meninggalkan itu, lalu dengan membaca apa? Astaghfirullahaladzim atau subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar astaghfiruka wa atubu ilaik, lalu kita pulang ya. Ini berarti walaupun tadi sudah kita melakukan kejelekan yang ada, tapi ketika kita ini pulang dianggap sama jamadat yang ada itu happy ending itu. Itu happy ending. Kenapa? Karena dia meninggalkan sudah meminta ampunan kepada, dan ketika itu dijadikan saksi oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjawab, "Udah kok Gusti, sudah istighfar sebelum pergi dari sini." No, sudah istighfar sebelum pergi dari sini itu. Oh, ngertos napa mboten? Nah itu maka dari itu jangan sampai kita melewatkan di mana saja kita berada, maka awalilah kita dengan zikru, dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kalau tidak berzikir maka itu akan sia-sia, akan mendapatkan tiroh ya. Tiroh itu berarti sia-sia, atau kita akan mendapatkan kekosongan barokah dari apa yang akan kita lakukan. Untung saja ya kalau di PNU pasti diawali dengan bacalah surat Al-Fatihah dulu, itu sebagai zikiran ya, sebagai zikiran yang lengkap, karena sudah sekaligus membaca ayat Al-Quran, ayatul masani. Makanya tidak cukup bagi saya untuk membaca basmalah saja. Ngenoten ya. Ari basmalah sih bakal arep mangan, bakal arep kumpulan sih orang banyak, ya udah langsung zikir saja supaya tidak tirotan, supaya kita tidak kehampaan barokah, Ngertos napa mboten? Kemudian disebutkan lagi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min qaumin yaqumuna min majlisin lam yadhkurunallah illa qamu ala antanin." Ini orang yang berdiri, orang yang pergi, orang yang selesai dari tempat tanpa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti apa? Qamu illa qamu ala antanin min jifati khimarin. Gitu. Berarti menunjukkan bahwasanya zikir yang tadi itu atau tempat yang kita tempati itu adalah tempat yang akan menjadi lebih bacin daripada bangkainya khimar. Makanya kita berzikir dulu sebelum meninggalkan tempat itu. Maksudnya wakana alaihim hasratun, artinya dia akan mendapatkan kerugian sangat besar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa yatakhassar ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullah fihi." Ya, ada satu penyesalan yang sangat luar biasa bagi ahlul jannah. Bagi ahlu jannah ketika dia sudah merasakan kenikmatan ada di surga, ternyata ada satu kerugian, ada satu penyesalan ya, ada satu penyesalan. Satu saat, satu detik, satu menit saja dia tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ya, itu kehilangan sesuatu yang banyak ketika kita sudah berada di dalam surganya. Ya, ketika kita berada di surga banyak kehilangan kenikmatan-kenikmatan akibat daripada kita lalai meninggalkan zikir. Ya, lalai meninggalkan. Maka dari itu kullu nasfin yakhruju minad dunya atshana. Ya, orang yang meninggalkan dunia itu ruhnya dalam kondisi kehausan yang sangat luar biasa, illa kecuali orang-orang yang ahli berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan keluar dengan tenang ya, dengan tidak merasa kehausan sama sekali. Maka Imam Ibnu Sahal di sini mengatakan bahwasanya meninggalkan zikir bagi saya, awas ya, bagi siapa? Bagi Imam Ibnu Sahal itu merupakan satu maksiat yang paling besar, satu maksiat yang paling menjijikkan ya. Makanya Ibnu Sahal termasuk ahli berzikir kepada Allah. Sampai dia mengatakan meninggalkan zikir itu bagi saya merupakan satu kemaksiatan yang sangat menjijikkan. Ya.
Qalan nuri likulli syai'in uqubah. Setiap sesuatu itu pasti ada siksaannya. Dan bagi orang yang arif billah itu salah satu ukubahnya adalah sebabkan dia meninggalkan apa? Meninggalkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Faslun fihi min atharis salafi radhiyallahu anhu. Fihi ku tetap in dalam fihi min atharis salaf radhiyallahu anhu. Qala wis dawu sapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Imam Anas bin Malik. Qala wis dawu sapa Anas bin Malik, Imam Anas bin Malik. Zikrullahi utawi zikir Gusti Allah iku alamatun alamat alal imani ing atase iman wa bara'atun lan terbebaskan minan nifaqi saking kemunafikan wa hisnun lan penjagaan minas syaitani saking setan wa rikhwir wa hirzun lan tegese ngraksa minan nari saking neraka. Wa qala wis dawu sapa Malik bin Dinar, waman uti sapana wong iku lam yaknas ora aring, iku lam yaknas ora ramah, ora memperhatiaken bihadisillahi ta'ala kelawan hadise Gusti Allah Ta'ala an hadisil khulqi saking hadise makhluk faqad qalla maka teman-teman setitik apa ilmuhu ilmune wong wa amialan buta apa qalbuhu ate wong wa dha'alan sia-sia apa umruhu umure wong. Wa qala wisdawu sapa Hasan Imam Hasan Basri tafaqqadu ay ibhathu gulatana sira kabeh al halawata ing perkara kang manis, al halawata ing perkara kang manis min thalathati asya'a saking telu pira-pira suwiji-wiji. Di mana kita mencari halawat tersebut? Fis sholati ing dalam salat wa zikri lan zikir wa qiraatil qur'ani lan maca Qur'an. Fa in wajadtum mangkala menemu sapa sira zalika ing mengkono-mengkono mazkur. Wa illa lamun ora fa'lamu mangka weruh sapa sira annal baba ing setuhune pintu iku mughlaqun ditutup li anna kullu qalbin karena setuhune saben-saben ati la ya'rifu kang ora ma'rifat sapa ora weruh sapa ti Allah ing Gusti Allah la ya'nasu mangka ora bakal merhatiaken bizikrillahi kelawan zikire Gusti Allah wala yaskunu lan ora bisa anteng sapa wong ilahi ora menempat sapa man ilahi maring Allah. Qala wisdawu sapa Allah taala Gusti Allah taala wa idza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Az-Zumar ayat 45. Surat apa? Az-Zumar. Dudu Zumar Nenoha ini dudu. Surat Bang Zumar. Wa qala wisdawu sapa ba'dul arifin. Kemarin sudah disebutkan bahwasanya rizqul zahiri utawi rezekine zahir, rezekine lahir iku biharakatil jismi kelawan gerakane badan. Wa rizqul batini lan utawi rizkine batin iku biharakatil qulubi kelawan gerakane ati. Wa rizqul asrari lan utawi gerakane rahasia atau sir ya sanubari bisukuni kelawan anteng. Wa rizqul uquli lan utawi rezekine akal iku bil fana'i kelawan fana anis sukuni saking anteng hatta yakuna sehingga ana sopal abdu hamba iku sakinan wong kang meneng lillahi wong kang anteng lillahi maring Allah billahi kelawan Allah ma'allahi sartane Allah. Wakila lindu cepakan man utai sapano iku qama jumeneng sapa man lillahi karena Allah bihaqiqati dzikri kelawan hakikat zikir walhamdilan alhamdilan pujian wasyukri lan syukuran
sakhara mangka nguasaaken mangka nundukaken sapa Allah lahu maring man al akwana ing pira-pira alam semesta wal alama lan alam jami'ahu kal sabana alam. Wa qala Mutarrif bin Abi Bakr al muhibbu utawi wong kang demen iku layas amu ora bosen min hadisi habibihi saking hadise kekasih wong. Wakila lan diucapaken man utai sapan wong iku lam yajid ora nempu sapa mong wahsyatal ghaflati ing keblesakane lali lam yajid mangka ora nemu sapa wong ta'maan sidzikri ing rasane lembute zikiran. Wa qala wis dawu sapa atau as-sa'iqatu utawi petir iku la tanzilu ora bakal turun apa sa'iqah ala zakirillahi ing atase wong kang zikirin Allah. Qala wis dawu sapa Hamid al-Aswad kuntum ana sapa ingsun iku ma Ibrahim bin Khawas sarta Ibrahim bin Khawas fi safarin ing dalam lelungan. Fajina mangka teka sapa kita ila maudhi'in maring panggonan fihi kang ikut tetep ing dalam maudhi' hayatun utai pira-pira ular kathiratun kang akeh. Fawaddu'a mangka nyelehaken sapa Ibrahim bin Khawas rukutahu ing kendiye atau ing tekoe wala jalasalan lungguh sapa Ibrahim wa jalastu lan lungguh sapa ingsun. Falamma baroda mangka nalikane dadi atis apa lailu bengi wa baroda lan dadi atis apa hawau angin kharajat metu apa hayatu pira-pira ular fasuhtu mangka jerit sapa ingsun bisyaihi kelawan syekh. Faqala mangka ngucap sapa syekh uzkur zikira sapa sira Allah ing Gusti Allah. Fadzakara mangka fadzakartu mangka zikir sapa ingsun faraja'at mangka kembali apa hayatu pira-pira ular. Tsumma adat mangka kari-kari kembali apa ular fasuhtu mangka jengit sapa ingsun bihi kelawan syekh. Faqala mangka dawu sapa syekh misla zalika ing sepadane mengkono-mengkono mazkur falam azal mangka ora gingsir sapa ingsun ila sabahi maring waktu esuk fi misli zalikal hala ing dalam sepadane mengkono-mengkono tingkah. Falam asbaha mangka nalikane esuk-esuk sapa kita qama ngadeg wa masya qama jumeneng sapa syekh wa masyalan lumaku sapa syekh wa masyaitu lan maku sapa ingsun mausatan syekh fasaqatat mangka tiba min witaihi saking dindinge ya saking dinding atau saking tanah kang rendah apa hayatun ular azimatun kang gede qad tatawaqathu kang temen-temen melingker ya kang temen-temen melingker apa hayat ing wita. Qultu maka ngucap sapa ingsun ma ahsastu orang rasa akan sapa ingsun biha kelawan hayat. Faqala mangka ngucap sapa syekh illa mundu zamanin angin sejak zaman ma raaitu ora ningali sapa ingsun lailatan ing waktu bengi atyaba kang luwih bagus minal barihati saking waktu wingi. Wakila lan dicupaken zikrullahi utawi zikir ing Gusti Allah bil qalbi kelawan ati iku saiful muridina pedange pira-pira wong kang belajar pira-pira murid bihi kelawan wong kang ngersaken bihi kelawan Allah. Yuqatiluna pada mateni sapa muridina a'da'ahum ing musuh-musuh muridina ya. Wabihi lan kelawan zikir yadfa'una pada bisa menolak sapa muridina al-afata ing pira-pira panca bahaya allati taqsuduhum kang mengarah apa afat ing al-muridun. Wa innal bala'a lan setuhune bala idza adhalla nalikane naungi apa bala al abda ing hamba fa idza faza'a mangka nalikane
faza'a mangka nalikane gejolak biqalbihi atau faza'a lompat ya. Fa idza faza'a ila biqalbi kelan ati wong ilallahi maring Gusti Allah tahawwala maka akan beralih anhu saking Allah fil hali ing dalem tingkah kullama saben nalikane kullama saben-saben yukrihuhu kang singit sapa Allah ing ma. Wakila lan diucapaken idza tamakkana nalikane kongang apa zikir minal qalbi saking ati fa in dana mangka lamun marak minhu saking qalbi apa syaitanu syaitan soro'a mangka kebanting kama yasra'u kaya oleh kebanting sapa insanu insan fatajtami'u maka kumpul alaihi ingatas man apa syayatinu piro-piro setan. Fayaquluna mangka padung ucap sapa setan mali hadza ma tu ape kuliah hadza kadua wong iki yaquluna maka ngucap sapa setan ya qad massahul insu qad massahu teman-teman megang ing ma sapa insu manusa waqila lan diucapaken innal malika setuhune raja atau setuhune malaikat iku yastamiru wadul iku yastamiru mengadu atau yastamiru adzakira ing wong kang zikir fi qabdi ruhihi ing dalem mundut ruhi adzakir ya yastamiru iku apalane yastamiru mufawadat apa musyawarah apa namanya negosiasi artinya negosiasi atau konsultasi ya takbir. Jadi malaikat itu kepada orang-orang yang zakir sebelum mencabut nyawa itu nakodi dingin siap tak? Oh, udah siap belum? Belum nanti aja saya udah. Itu negosiasi. Wa fil Injil uzkurni ya zikira siraka ing ingsun hina taghdabu nalikane marah sapa sira azkuruka mangka bakal eling sapa sira hina aghdabu nalikane marah sapa ingsun warda lan ridha sapa sira binusrati kelawan pitulung ingsun laka maring sira fa inna nusrati mangka setuhune pitulung isun laka maring sira iku khairun lebih bagus min nusratika saking pertolongan sira li nafsika maring awake di sira. Qala wis dawu sapa Dzunnun al-Masri man utai sapane wong iku zakara zikir sapa man Allah ing Gusti Allah zikron kelawan zikir alal haqiqati ngatas hakikat tayassara mangka dadi gampangaken fi jambi zikrihi ing dalem iringan zikirane wong kulla syai'in ing saben-saben suwiji wa hafidhalan bakal ngraksa sapa Allahu Gusti Allah ing aseman kulla syai'in ing dalem suwiji wa kana lan ane kula kene wong apa wa kana lan ana ya wa kana lan ana lahu kaduwe wong iku iwadon gantian an kulli syai'in apa ganti an kulli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji. Ini adalah dawuh-dawuhnya orang-orang salaf bagaimana salafus saleh merasakan dahsyatnya ketika dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang dia merasa diselamatkan dengan berzikir itu ya, dia diselamatkan dari mara bahaya, dia menundukkan segala sesuatu dengan menggunakan zikir ya. Kemudian dia juga mendapatkan keutamaan yang sangat besar ya dengan berzikir tersebut. Seperti yang diceritakan oleh Ibrahim bin Khawas ketika berada dalam satu perjalanan lalu dia menempat pada sebuah gua dan ternyata di situ banyak ular-ular besarnya. Ketika ular itu keluar karena hawanya sudah dingin, dia menjerit lalu diberikan diperintah oleh Ibrahim bin Khawas untuk berzikir. Ketika datang orang lagi, dia berzikir lagi sampai akhirnya sampai waktu pagi. Ya, si ular itu tidak mengganggunya. Kenapa? Karena dia merasa takut dengan ada zikir yang diucapkan oleh sehingga ya dengan adanya ular yang datang itu bukan berarti menunjukkan bahwasanya ular itu dia sedang mengganggu dua orang tadi.
Makanya dia mengatakan, Masya Allah, belum saya merasakan ya nikmatnya malam kecuali kemarin malam. Belum merasakan kenikmatannya malam ya seindah kemarin malam. Padahal sih ularnya bolak-balik datang terus, tapi dia merasakan indahnya. Ya, kenapa merasakan indahnya? Karena dengan datangnya ular dia langsung berzikir. Kalau ularnya berhenti, ya tidur, akhirnya dia nggak berzikir. Jadi akhirnya semalam suntuk dia ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa babi khurujil ular di dalam gua itu. Karena apa? Datangnya ular, Masya Allah, Masya Allah. Kabur lagi. Datang, Masya Allah, Masya Allah. Kabur lagi. Semalam suntuk dia berzikir. Makanya saya baru merasakan berzikir semalam suntuk, karena itu malam kemarin adalah malam yang sangat indah bagi siapa? Karena dia berzikir semalam. Karena ularnya apa? Datang lagi dari sini. Ya, ini sudah masuk, datang lagi dari sini. Uzkurullah, datang lagi. Uzkurullah, datang lagi. Uzkurullah, sampai subuh begitu. Sampai apa? Sampai subuh. Ularnya banyak sekali. Ya, ularnya itu. Nah, itu berarti adanya ular tersebut adalah sebagai wasilah, makanya dia merasakan apa? Malam yang paling nikmat yang paling saya rasakan itu adalah kemarin malam ketika ular-ular itu berdatangan menghampiri kita. Masya Allah. Ngertos Ramadan. Lah itu seperti itu kenikmatan orang yang berzikir. Makanya dawuh-dawuh para ulama bahwasanya ma ra'aitu lailatan minal barihah wa qila zikrullah ya. Wa qila zikrullah sayful muridin. Zikir itu adalah pedangnya orang-orang yang zakir. Ya, fa idza faza'a bi qalbihi, idza tamakkana fil qalbi, ya, nadhamu syaitan. Ya, makanya idza tamakkana dzikru minal qalbi fa indana minhu syaitan syar'a kama yas'ul. Seperti yang kemarin saya ceritakan bahwasanya ya ketika kita itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka setan itu akan lari tunggang landang, akan kebanting menjauh 100 langkah. Ya, kalau kita berhenti zikirnya, maka setan itu akan akan mendekat lagi. Akan mendekat lagi. Ketika kita berzikir lagi, nyeplas maning 100 langkah lagi. Ya, terus aja seperti itu. Nah itu. Qala Dhunnun al-Masri, man dzakarallaha dzikran 'alal haqiqah. Ketika kita itu berzikir dengan zikir secara hakikah, maka tayassara fi janbi dzikrihi kullu syai'in. Segala sesuatunya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan dijaga oleh Allah. Wa kana lahu 'iwadun 'ala kulli syai'. Semuanya nanti pasti akan ditanggung segala sesuatunya, dimudahkan segala sesuatunya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-aslu tsalits al-ikhlas, thumma qala wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa li walidayya. Ayo bismillah. Ad'uka ya ilah ya rafi'as sama yafal alayhi min fitnatil awal wal bil